Dongkamukam Press Club along pherangke do-an pini dak kachetong do-an aphan tame aphrangsi ning aklong pen kardom pajirlo. Jasemetpet nelitum labangso DTAC pen pini labangso Press Club along kevang nangkok alamthe lake lapu helo. Itum along tarik 26 arni lapen 27, la 28 labangso aputhak alam hala Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alangli tame Facebook along alangli tame chepiponlo itum APHLC atumsi BJP along nangkejoindun bang 30 sose arat haladak nangchingbedun pusi haladak ketok do. Lasi jasemetpet labangso aputhak abangke nelitum ning kangsamse chepaklang nelitum labangso nelitum Dongkamukam DTAC committee pen tame. Lasi labangso aputhak alam kecheng pen kejut alam kachini kenangsot lake itum dak DTAC along kaparlo kelani Kambura kehai alangli Dhonsing Timung pensi labangso klardak pen abangke alangli pini labangso press meet kachephat alamthe abangke alanglisi than pachinipo. Nelitum aphan neli aphan kardom chipilo. Neli men ke Dhonsing Timung, North Dongka Ghelani rong asar. Lasi pini neli labangso press meet ketai along kevang pen neli kaningje dunji alam ke lapu helo. Je kedamtang tarik 26 arni nelitum Sojong Catholic Church, lapen Dongka Baptist Church, lapen North Dongka Catholic, lapen Bordongka Angsong Baptist, nelitum rong pho arong asar aphan kedo nangpelelo. Labangso kedo ke nangpele ke lapu helo, je non kevangji tarik 10 dak Karbi General Festival kebi ponji labangso along nanglitum arong penta nangcherapdun nangchetongdunsi ne kekan kelun lahai kadokave nangpeklang nangji pu pen ajoksi nelitum aphan kedo nangpelelo, lasi nelitum chingrumdunlo. Chingrumdunsi chingki chingvailo. Jasemetpet ke nangkepha atum abangke lake Ronjit Bey, Bordongka along, lapen Jacob Timung, alangli ke ha neli rong lo, da North Dongka Ghelani along lo. Alanglitum abang hanisi labangso program ke pulote ke ka-arrange. Lasi alangtum ka-arrange along nelitum ta mesen do alam lo. Wa pusi chetongdunsi nelitum ta chingki chingvaidunlo. Ladak kachingki kachingvaidun ke lapu helo, je itum rong pho atum ke KCS along ke ilitum joindunde pinlang, apotsi pining abangke ilitum ta joindun nangpo. Youth atum dopik apot, la youth atum pen ilitum ke pining ke kekan kelun ason ason an seta ilitum kachepatedunji aphan ilitum ta pining pen ke KCS atum along dodun nangpo pusi kachingki kachingvai pute akam anta piche kecheng pen kejut chingki chingvai ponlo. Amatsi rat atum ta aning aronglo, me-olo, labangso nangtum kelit pon, keklem pon ke nelitum ta aning aronglo pulo. To, itum non ching cheperai tanglo apot. Lasi hormu hortar kenangji an, pe ri pen dang block ke CMP si itum aphan nangbohondunpo pu alangli chechaklo, lasi itum bang 30 amonit dam pen CMP aphan kachoro pidam nangji pu pen ajoksi 28 arni alanglitum Diphu damlo. Diphu dam pen alanglitum hadak lerok pen ke la KCS alam abangke dipcheksi. Haladak ke Bordongka to North Dongka Ghelani Sojong alanglitum pen bang 35 sose amonit atum HRPC pen ha kene BJP along march lo. Abangsi hadak ke klemdamrap. Lasi labangso alam nelitum ning ke-oi dokok, ning keduk dokok apotsi pini nelitum labangso press along athengno kevang nangkok alam ke. Athema dak kachingvai ke nelitum KCS apharman si kachingki kachingvai. Dak chingki chingvai-et kadokave alam cherai-et, a secretary, a president kadokave chingki chingvai-et aphi si alangtum Diphu kedam pen ha Diphu along abangke KCS amen dipcheksi hadak ke HRPC pen BJP ke march. Dhonsing Timung arong pen pa-an amonit atum HRPC pen che-osi BJP along nangchepa-okdunlo pu abangsi pangklangrong. Labangso ketheklong pen amatsi neli abang ta ekdom tension piklo, sentiment olo. Yo, lapusi labangso alam klar. Alanglitum keklem dam kechok kechokche alam klar neli kepiji aphansi pini nelitum dak Dongkamukam Press Club along nelitum vang pen, nelitum angno neli rat atum aphan kethan pachiniji ke lahelo. Je Ronjit Bey lapen Jacob Timung alanglitum keklem kechokche ning oipik lapen ning dukpik. Athema alanglitum kecheng ako nelitum aphan kedo nangpele ke KCC along joinji aphan itum rong pho arat atum chingki chingvai senang rong asar atum nangchetong nangji pu aphan ajoksi nelitum kadokave lo, labangso arni bang pharo suse nelitum chetong. So, chingki chingvai kadokave akam anta chingki thai aphi, la kekan kacharli asek tang ho. Kecho kejun aphan puta komane sang kontel si pilo, mane dali ding lun koi pilo, komane phur athe bosta isi pilo, mane harsun pilo, lasonsi dorphlup an. Cheng kopine aphan anta dorphlup an ta bang kebar dun atum dopiklo. Ladak kachingvai ateng pen ning arong pensi. Sitame alanglitum Diphu dam pen, Diphu kedam kele pen ha CM ahem along abangke KCS alam abangke dipcheksi alanglitum ke politics pilo choklo, hadak HRPC pen BJP ke merge pu alam abangsi YouTube along peklang pon ronglo. Laso apharman si neli pini klardak pen rat atum aphan thanlo, labangso akam keklem kechokche, laso apot ke neli ning dukpiklo, Jacob Timung lapen Ronjit Bey aphan, alanglitum KCS amen en peme pen rat aphan kapangrum le kachingki kachingvai mesen pile kopi apotsi alanglitum Diphu kele pen osomar atum aphan ta pachinine set, sarpimar atum aphan ta pachinine set, haladak ne BJP along ke merge dun pu alam halatum ta chemanghu set. Yo, lason akam alanglitum keklem lake chokche. Lasi mo aphi alanglitum keklem kledetji aphan neli choningrilo, nanglitum damtanglo, damtanglo, non nangphrang keklem lason alang nanglitum klem kledetsi akeme. Lapen CM sir aphan ta neli choningrilo, alanglitum nangkethan tap, nangkethan phru, nangkeklem tap, nangkeklem phru pen ke alanglitum aphan sitame nangli cherso, nangli lam pen kipu sita alanglitum aphan putu, athema lason ke KCS amen en peme pensi alanglitum hadak nangli long nangkele abangke lason mass joining a-program en thurong, laso abangke kechokche thepiklo, KCS atum aphan ta isi ke anong non, nong juno dokoklo, lapen nelitum rong asar atum aphan sitame, rong pho rong asar atum aphan sita nanglangplot si alanglitum keklemlo. Lapusi neli ke alanglitum aphan ke ning ke-oi thepiklo, lapen Karbi arat atum an sitame lason abangke ilitum abangphutin atum sita matha nangpo, bangjok atum sita lason keklem ke chokche. Athema KCS pulote Karbi Cultural Society lake itum virvetik, sining pirthe virvetik si doji. Sita political Pen latum kadokave atum tame labangso press along itum ningjelo, alangli gaonbura hai tame. Lasi nelitum ahin pen DTAC committee pen itum along nangchetongdun do, alangli president ta do, alangli tame ningjepo. Lasi la KCS pen abangke ilitum politics abang palut nangne pu ke arjudingpiklo, ilitum kaprek kaprek asong ta ningjeverlo. Labangso khei jutang jubat amen pen abangke ilitum politics pathu-i nangne, lapen labangso along politics alam van nangne, lahelo. Lasi halabangso arni tame penang an atum abangke APHLC along ke amen ta, a-members ta avelang lapen dum deng ta dengpon longle pinlang. Alanglitum ke jasemet pet langdamlo pulo tangte kaporhe angkor saide si chechardamlo, lapen ke alanglitum aphan lapuson jutang jubat aning kedok pensi labangso jutang aklam along kevan pen alanglitum aphan politics along kapatipdam labangke isi nelitum tame ningduk chepaklangdun ingtunglo. Lapen ke nelitum APHLC amen kekoi abangke alanglitum la Ronjit Bey akehai lapen inut Jacob akehai, alanglitum aphan lapuson mo non aphi klemkledet aphansi choningrilo. Lasi nelitum president do, dak DTAC president pen le puthot pathan pon sulonang. Ladak pen abangke. Ke, halaso arni kepele abangke dak ketok lapulo jo. Akehai, alohi sarpi ba sarpo pusi dak toklo jo. Aphrangsi lamthe pachinine aphrang Arnam amen pen kardom nangpajir-iklo pusi dak toklo. Daksi labangso alulong si toklo. Labangso akido pen nanglitum aphan kapachini ke lapu henlo. Ilitum ladak Bordongka, Ghelani lapen Sojong arong penta jutang jubat kapachingthurji aphan chingvai chingsai nang pusi nangliphan sitame labangso akido nangpale ponlo. Athe dhorom ta pangtang nang sita ilitum jutang jubat ta pangtang pon nang. Lasi Karbi Cultural Society KCS unit kesengji aphan nangli pen rat bang chingvai chingsai pen dorapetji aphan si nangpachini iklo pusi dak toklo. Lake kapamanghulo mati, dei. Nanglitum ta buji non je itum aphrang kai mata itum a-CM tame nangthan bomlo. Alangli ke dhorom pupe, kahaji pupe, dei, party ji pupe. Sitame non abang ke ilitum aphan ke non het jong apacharliji a-osomar aphansi kachongthui pon klemdet pulote labangso amonit kemesen abang tong nanglitum hok ponji ma, mane hadak pusi puji. Athema Suyong Helani ke ove pharo ko-an pen seta KCS amen pen alangtum thangnat nahok ta unit keseng dun ta ave, kedun ta ave. Tame pining kecheng pen ahut pensi alangtum abang ke lapuson lahai osomar aphan kangchongthui pon, kapilu pon pen lason klemdet abang ke Karbi Anglong arat aphan neli choningri ingtung je lapuson aphan ke ingsai pon ik ma pusi neli pen ke choningri pon ingtunglo. Athema alang ke inut a-CM, dei, Supremo alang powerful. Amat alangli ning hangling klem tap re klem phru re pulote itum khei lapen jutang ke kachirap do. Tame party abang ke lake pini do pina ave, mo alangli ta ningjelo mati. Lasi lapuson jongsi alangli klem bomlang pulote nanglitum Karbi Anglong arat atum kopisi pupo. Neli pen ke alangliphan condemn aji la de alam abang ke. Alanglitum keklem chokche. Thik ase, jutang jubat ke chingthur nangji, pangcho nangji pulo, sitame alangli politics along kepondet abang ke, labang ke henopik. Athema mo piyo pen itum ajutang ajubat jongsi politics pen patip rap kunglo pulote, itum ke mo ephrang ke kevirji atovar si damrongji. Athema politics atum ke bang kopipi pen ne, bang konat ajutang pen ne, konat a-policy pen ne dak kevanji. Amat itum ajutang abang atum nangchevardun chor pulote, komatlo kelosi ke, lake kelosi ke itum Karbi atum si losi. Lasi neli pen ke po aning e dam un-elo, apor dolo pusi itum abang ke pini abang ke lapu-an si press meet abang ke ingni ponchotpo.